alangli asopo lapen ahem asor pen alanglitum ha Tarabasa Chojun pen alangtum pu chevang bomlo, ajo kangting aporsi dak Diphu chevang apor ahut dak Sikari Gate pu angden alom alam, kopati, ata disa alom alam di, komane pangthek thekthe atum alanglitum aphan arlong pensi ke-apdun la Bathili, ma Gultis pupu la Bathili pensi nang-apdunlo, amatsi la akesar arleng aphan son la mo angden along, song angden along di, angbip pu arvi nathu. Angbip apu arvi nathu ap-aklo. Sarpi aphansi kiru nangnelo seta sarpi aphan nang kopai pen roredetlo. Sala kesar aphan abangsi dak amek do-aklo, abiyang thorlo. Si non dak hospital along non si kenang aphansi vanlo. Lasi laso apor ahut isi kenangsot abirta kapangdak kangtung lahelo. Labangso abirta abang news channel along klang-etlo. Lasi la theklong amat suplup abang chokche. Pini Karbi Anglong arat atum